Ocannu s'istadi in biblioteca est lòmpia in manera diferenti, prus a bellu e prus in silèntziu. Po mori de s'emergèntzia acapiada a su virus Covid dixiannoi, chi in calincuna manera at mudau sa vida de totus e in totu su mundu, est mudada fintzas s'organizatzioni de is programmas culturalis e prus che totu de cussus chi previdiant atividadis innui genti meda costumàt a s'atobiai, a si cunfrontai, a gosai de s'arti in totu is formas suas. Ua de custas est sa literadura po pipius e piciocheddus, chi in Sardigna agatat su tempus cosa sua in sa simana de su Festival Tuttestorie, lòmpiu ocannu a sa de cuindixi editzionis, e innui su Comunu de Isili e totu is comunus de su sistema bibliotecàriu Sarcidanu Barbàgia de Seullu s'agatant interessaus, arricendi autoris de livellu natzionali e internatzionali e faendiddus atobiai cun is iscolas de su territòriu. De candu is disponimentus anti-Covid de su Guvernu ant incumentzau a allebiai is pretzetus po s'organizatzioni de eventus in presèntzia, is operadoris culturalis ant tentu sa possibilidadi de torrai ativus in su territòriu, mancai cun maneras diferentis e reguladas de normas po sa seguresa. Is tempus si funt allonghiaus, is nùmerus si funt amenguaus, ma sa de cuindixi editzionis de su Festival Tuttestorie s'at a fai, de su bintiduus a su bintotu de su mese 'e ladàmini, e tandus tocat a si fai agatai prontus. Su tema chi is organizadoris, sa libreria Tuttestorie de Casteddu impari cun su scritori Bruno Tognolini, iant pentzau giai de is ùrtimus mesis de su duamilla e dixiannoi, Candu nemus podiat previdiri s'òbrigu de distantziamentu sotziali est pròpriu su corpus, Corpo a corpo, racconti, visioni e libri dentro e fuori di me. Abetendu su festival, incumentzendi de su binticuatru de axroxas fintzas a su bintunu de austu, sa Biblioteca Comunali de Isili in collaboratzioni cun s'Ufìtziu de sa Lìngua Sarda at a propòniri cincu atòbius dedicaus a is pipius intre cincu e dexi annus e chi ant a tènniri comente tema su cropus 'e s'òmini, su chi podit diventai, comenti si podit scumpònniri, su chi podit ispirai in s'arti. Is pipius ant a connòsciri librus de ispantu e ant a fari atividadis manualis po iscoberri in cantu maneras podeus rapresentai su cropus umanu. Po ndi sciri prus, custu est su programma de is atividadis. Cenabra, su binticuatru de axroxas, de is dexi a mesudia. La passeggiata di un distratto, sa passillada de unu sconcau. Movendi de su contu de Gianni Rodari, lìgiu in sardu e italiau, eus a connòsciri a Giuanneddu, su pipiu prus sconcau ma prus alligru de totu sa 'idda. A pustis, cun paperi, coloris e pùncias, eus a provai a ddu cuncordai uguali uguali comenti si dd'iat pentzau po nosu su grandu maistu Rodari. Cenabra, su trintunu de axroxas, de is dexi a mesudia. Sono io e divento quello che voglio. Seu eu e mi càmbiu in su chi 'ollu. Eus a lìgiri in duas lìnguas su libru pintau de Beatrice Alemagna Che cos'è un bambino, innui s'autora provat a arrespùndiri a custa pregunta fàcili e difìcili a su matessi tempus, cun su linguàgiu poèticu cosa sua e cun imàginis ispantadoras. A pustis, movendi de una fotografia de ònnia pipiu imprentada in follu a cuatru, copiada de is pipius in unu follu de plàstica trasparenti e torrada a fotocopiai, is pipius ant a torrai s'imàgini de sei in manera artìstica cun coloris e arretàllius de paperi e de arroba. Mrècuris, su cincu de austu de is dexi a mesudia. Mosaigioco, movendi de contus e pàginas de libru dedicaus a is formas de su cropus, su laboratòriu at a ghiai is pipius in d'una forma de arti sempri spassiosa e interessanti, su mosàicu. Custa 'orta, perou, sa cumpositzioni de is formas no at essi de paperi o de arritàllius, ma de ogetus, ainas, trastus de arriciclu torraus a imbentai, mudaus de funtzioni e de espressioni, cun d'unu arresurtu dìnniu de ammosta. Martis, s'ùndixi de austu de is dexi a mesudia. Un tocco d'arte sul nostro viso. Sempri movendi de is librus e de is contus a pitzu de su tema de s'imàgini de sei e de su cropus, is operadoris ant a ghiai is pipius in d'unu atru laboratòriu artìsticu ispirau a sa pop art. Is pipius ant a traballai a pitzu de s'imàgini insoru torrada in cartoi, decorendidda cun coloris de genia e calidadi diferenti, filus de lana, arroba, plàstica e totu su chi sa fantasia ddis at a inditai. A s'acabu, is traballeddus ant essi espostus totus umpari comente in unu museu de arti moderna. Cenabra, su bintunu de austu de is dexi a mesudia. Sculture di carta, isculturas de paperi. Eus a connosci su libru de s'artista e iscritori Fuad Aziz, Sculture di carta, e cun cartoi e paperi eus a provai a sighiri is inditus cosa sua, pesendindi isculturas mannas e piticas frorigiadas cun tintas e paperis de ònnia fantasia e colori, po ai vida a personàgius fora de contu. Totu is atividadis funt a nùmeru serrau, po permìtiri s'arrespetu de is normas de seguresa e is disponimentus anti-Covid. Po cussu est pretzisu e importanti a si prenotai, tzerriendi in biblioteca a su nùmeru zeru seti otu dus otu zeru dus ses cuatru unu dònnia dia de su lunis a su sàbudu. Bona istadi e bo abetu de festival a totus!